Pathian ih ṭhatnak le zaangfahnak ruangah thutak tlangau sung ihsin pawlkom awknak kan nei leh thei zik hi a sunglawi tuk. Hi vek ih caan ṭha in petu kan Pathian a hmin sunglawi sin seh. Kan pawlkom awknak ding ih thulu ka hrilmi hi Naaman lawng damter a si ti hi. Ziang ruangah so Naaman lawng cu a dam ti kha zohtlang bihtlangnak kan nei ding. Pathian hmaiah kan kun ta ke. Thlarau Thianghlim Pathian in duhdawt ih in hruai ih caan ṭha in petu nangmah na si na hnenah lungawi thu ka lo sim. Na thu ih kan pawlkom awknak ah mangbangza zetin thu in sim ih kan nun hi a thar ih in tham dingah Jesuh hmin in na zaangfahnak ka lo dil kan Pathian. Baibal ca hmun khat tein ka run siar ta ding ih Luk bung 4 cang 27nak, Luk bung 4 cang 27nak ka run siar ding. Cule profet Elisha san lai ah Israel ram ah miphar tampi an rak um. Siria mi Naaman siar lo zohman thiantermi an rak um lo, tiah a ti. Hitawk Baibal ca kan zoh tikah profet Elisha san lai ah Israel ram ah phar hi tampi an rak um, asinain Siria mi Naaman siar lo damter in, thianter in an um lo, tiah hitawk Baibal ca kan hmu. Hihi thil mak pakhat a si. Ziang ruangah so Israel ram ah profet damnak a si, damnak mi pe theitu kan ti mai ke, Pathian ih tidamnak a si rual, Pathian ih a hmanmi Pathian mi Elisha um keukeu si. Ziang ruangah so Siria mi riangri in damnak hi a co? Israel ram ah miphar tampi an um ti le a si fawn. Cui miphar pawl cun ziangah so Pathian mi hnen a si, Pathian tidamnak cu an co lo ti hi khuaruahhar za a si. Dam an duh lo te a si kei maw? Cun Baibal ca hin fiang fukfi in sim lo ih ruangah hi bang lai san ih Israel ram ih miphar tampi tidam an si lonak hi khatlam zawng kan zoh a si len Israel mi phar tampi um cing ih an dam lo hi damnak hi an nunnak ah hin hal hiarnak taktak an rak nei lo a si thei. Nat cu har ti cing si ih damnak an rak mamawh tuk lo tla a si men ding. Ih cubang cu tulai san khalah hin kan um ding tiin ka ruat. Thuṭhimnak ah kei hi thlarau lamah ka dam lo, taksa khalah ka dam lo ti thei aw ve cing si ih dam beiseinak nei lem lo minung hi a um theih ko ding. Keimah rori khal in ka tonmi tla an um phahphah. Ih cumi cu thlarau lam khalah keipa keinu hi ka dam ciah lo ti thei si in, kumkhua nunnak ka co ciah lo ti thei si ih, a kumkhua nunnak co ding le thupi ih ret nawn lo. Cuvek hi tampi hmuh ding an um ṭheu. Cuvek ruangah Israel ram ah phar tampi hin damnak an rak co lo phah cu a si tengteng ding. Ih cumi cu thil thupi zet kha thupi zet ih ret lonak a si. Ih thil kan hrang ih ṭul em em mi kha ṭul zet ih ret lonak hin thil tampi hi kan co dingmi hi co lo ko in in tuah thei. Cumi cu a theitu a ngaitu in kan check awk dingah ka duh ih, ziang ruangah minung tampi hin kumkhua nunnak an co? Ziang ruangah so damnak thlarau lamah an co? Kha damnak thu cu puan a si ih, damnak thu cu au a si ih, cumi lakah ziang ruangah so nang bul kei bul in thlarau lam ih damnak kan co thei lonak? Cui damnak na co thei lonak a sullam cu nangmah te keimah te kan hawl rori a ṭul. Curuangah damnak hi kan hrangah thil thupi zetmi a si. Cu lawng si lo. Hi miphar pawl hi bang lai san ih Profet Elisha san lai Israel ram ih miphar pawl hi an lung a hak si tengteng. Lungruh, lunghaknak an nei si tengteng ding. Voi ziangmawzat ka ṭong ṭheumi cu lungruh reureu hi a ṭha lo, lunghak hi a ṭha lo. Asinain tumruh lawngte cu a ṭha tiah hin ka ṭong phahphah ṭheu. I kan lung a ruh, kan lung a hak i ruangah mi tampi thuṭhimnak ah zuri saba minung dan khal i kan thinlung i thupi kan ret lo a si lo le khon kan ngaihsak lem lomi le kan zomtaih deuhmi pawl in damnak thlarau lam an co i Pathian thuthang ṭha simtu vek tla an rung suak i asinain kannih cu kel le bawr ah kan tang ringring. Himi hi cu kan lunghak ruangah a si tengteng ding. Israel ramah profet Elisa um, Syria ram riangri i si ra tahrat i damnak a ra co hi Israel ram i miphar pawl hi an lung a hak i thupi an ret lo si tengteng ding. Cu lawng hman si lo, hitin a cang thei, Elisa hi an zum tuk lem lo tla si men thei. Profet cu amai khualam ah sunlawi in a um lo ti vekin anmai ram i Pathian mi profet Elisa hi Israel ram i miphar pawl hin makah than loin, asilole an upat lem lo i, an zum lem lo i, an rinsan lem lo tla hi a si thei. Thil a phunphun cu cang theimi si. Asinain thil poi zet cu Israel ramah Pathian mi a um. Cumi hmangin Pathian in miphar a thiangtir in dam lo ziangmaw a damtir ṭheu ko nain cumi lak i miphar pawl an rak dam lo hi, hihi piahtana a si. Thil poi zet a si. Kiangnai ah, kan kiangnai ah a um si i cumi i dam lo timi hi cu thil poi ngaingai a si. I tui caan ah kanmah le kanmah kan check awk ding i ka duhmi cu hi zat zozai thuthang ṭha kan si maw? Kumkhua nunnak thu zirh a si, camping, crusade, home crusade, online in sermonnak ti cawk lo ngai ding a um i kan ngai i kan zir caan cu um ve ko si in ziang i ruangah so kumkhua nunnak hi kan co lo? Cui kumkhua nunnak na co lo a si len Israel ram i miphar tampi pawl vek na si. Na phar nat hin na thi ding. Cucu na hrangah thil ṭihnung, na kiangah damnak le um fawn si i, dam ding le si fawn si, dam lo i vung thih timi cu ziangtluk i thil poi saw a si. Khakha nangmah te, keimah te kan zoh awk i kan check awk hi ka lo sawm ngaingai. Hi Israel ram i miphar tampi lakah Naaman lawng damter a si ti kha kan siarmi Baibal ah khan kan hmu i, cui Naaman a thu kha Siangpahrang bu hnihnak bung 5 ah khan kan hmu i, cang 3 cang 4nak kha ka run siar ding i, cang 3 le cang 4nak. Cun anih in a bawinu hnenah, Samaria i ummi profet hnenah ka bawipa hi um sehla maw? Ziangahtile amah in a pharnat cu a damter ding, tiah a ti. Cule Naaman cu a va lut i Israel ram ihsin nunau nute in cutin khatin a ti, tiah a bawipa cu a rak sim. Kha hitawkah kan siarmi kan zoh tikah Naaman in Israel ramah miphar tampi an um nain damnak amah lawng i a rak conak a sul a lam a um. Cumi cu hitawk i kan run siarmi ah khan Naaman cu nang cu na phar a si ti i hi ka pu hi asilole khon an nu in na phar natnak hi Israel ramah Pathian mi hnenah damnak a um a si, a damtir ding tiah a ti ti thu a theih tikah Naaman cun keipa hi miphar ka si tiah hin a pom thlepthlep si. Himi hi a damnak Israel ram i profet tampi um liang, sorry, phar tampi um liang luang lak i Naaman pakhat lawng a damnak hi a thu le a hla cu ka phar a si ti hi anih cun a pom a si. A pom a si. Hihi thil poimawh le thil thupi lutuk a si i Baibal ah khin Matthai bung 9 cang 20 cang 21 kan zoh si le kum 12 sung thiput nu nunau nute kha kan hmu. Kum 12 sung rori a thi a put, sibawi sithiam tintian a pan a fuk, asinain a dam lo. Jesuh Khrih a ra a feh ti a theih tikah nunau nute hin kei hi mina ka si, kum 12 sung i thiput tuar rero nu ka si ti kha amah le amah a pom awk ruang i a feh i Jesuh puan zimte a va thamnak a si. Tulai ah Pathian bia ve, thangṭhatnak hla sak ve, Bible siar ve, khawm aw ve, asinain thlarau lam ih damnak ngaingai co lo, ziangmaw zat kan umnak hi ziang ruangah saw ti le kan dam lo a si ti hi kan pom lo. Asinain kei pa, kei nu hi thlarau lamah mi na, thlarau lamah mi dam lo ka si ti a pomtu ih pawl cun damnak hi an fuk thei si. Naaman khal in kei hi mi phar, mi dam lo ka si ti a pomnak hi a damnak ding hrangih tultu a si. Ziang ruangah ti len Bawipa Jesuh khal in mi harhdam pawl in sibawi hi an ṭul lo ih, mi na pawl lawng in an ṭul a si, a rak ti vek khan, kei pa, kei nu hi ka dam lo, ka na a si ti hi pom a ṭul tuk. Voi tam takah crusade camping kan nei, misual nan si, mi ṭha lo nan si, Bible ih in sim, in zirhmi hi kan pom thei lo ih, kan pom thei lo lawng si lo, keimah hi misual mi ṭha lo ka si ti vun pom ding hi kan harsat tuk. Kan harsat tuk. Cumi cun thlarau lam ih kan damnak ding in dawnkhamtu tumpi ah hin a cang ṭheu si. Ih Luk bung 5, cang 2 le cang 3nak ah Hebru ṭong ih Bethesda ti ih an kawhmi tilikap ah hin mi na rual dam duh pawl an um ti kha Bible ah kan hmu. Ka na a si ti a pomtu ih pawl in cutawk ih vancungmi tidai an run cangter, an hninter caan ih damnak ding beisei ih tilikap ih um ih riah tiangtiang ih an cannak kha dam ding hi kei cu ka ṭul ih ka mamawh ih ka na a si ti a pomtu ih pawl in kha vekin an tuah a si. Cuvek a pom lotu ih hrangah cun a ṭul hniaihniai lo, a ṭul lo, thupi lo ti ih daithlan huah hi men a si. Voi tampi ah crusade kan nei, camping kan nei. Asinain mi na ka si, thlarau lamah ka dam lo a si ti a theitu ih pawl cun an hna colhsan dan ding an ruat. Si lo le khon thil dang colhsan dan ih cui damnak ding hrangih theihtawp ih a ṭulmi dang kha tlansan ta ih cumi hmun fuk hi ka dam lo ti a theitu ih pawl an si, a pomtu ih pawl an si. Mi tam tak cun ka dam lo ti cu an thei ko nain an pom taktak lo ih ruangah cuvek crusade le camping caan khalah hna hi suan lamah an nei ih lo le khon an hna bansan an ui ih hi thlarau lam ih ka damnak ding nambat pakhatnak a si ti hi an nun a um thei lo. Ziangahtile ka na a si ti hi an pom taktak lo. Mi tam tak tla cu mi na ka si ti an pom lo lawng si loin midam pawl tla khen hei soisel cu. Ni kha ziang kha si cuang lo. Cutin, cutin a si. Cuti ka si a ti nain cuvek a si ti phun khin. Kei pa hi mi na ka si ti an pom lo lawng si lo. A midam pawl khal hin hei soisel ih, si lo an hei nautat sawng ih, dawtnak hman nei loin an thinlung in ziang kan ti ding kha hmuhsuamnak tiangtiang tla hi an vun nei ṭheu. Thil poi zet a si. Naaman lawng damter a sinak san cu mi na ka si ti hi a pom a si. Nang khal thlarau lamah tu hi na na a si le ka na a si ti pom aw. Cumi lo cun damnak dingah ziang tawng khal in na feh thei lo ding. Dam ṭulnak kha na thei lo ding. Na tuah ṭhatmi lawnglawng na thei kei, na ti ṭhatmi lawnglawng na thei kei, tuah ṭhat le ti ṭhat a sual lo nain cumi cu thlarau damnak ding in bawmtu an si lo. Tuah ṭhat, ti ṭhat a ṭha tuk, tuah ṭha aw, ti ṭha aw, asinain thlarau lam in na damnak dingah samphang tiah khal a lo bawm lo. Thlarau lam ih damnak dingah cun ka na a ti ti hi pom phawt aw. Cumi lawnglawng cun si damnak ding hmun ih lo tultu ding cu. Khakha minung tampi in kan ti ṭheu lo, kan ruat ṭheu lo. Hihi thil poi zet a si ti kha i tawkah rel ka duh ih, cui sin cang 5nak kan zoh a si len ziang kan hmu. Cutikah Siria siangpahrang in, "Atu ah feh aw, cule Israel siangpahrang hnenah ca ka kuat ding," tiah a ti. Cule Naaman cu a pok ih a zawng ah ngun tangka talent 10 tlep, sui tlep 6000 le hnipuan thleng awknak zun 10 a keng. Kha, hitawkah Naaman cu a pawk timi te kha ka vun lak duhmi si. Naaman cu ka na a si ti a thei ih, cui a theih vekin an bawi hnen khalah sim ta in an bawi khal in ca ka lo ken ding. Tikah Naaman cu anmai ram Syria ram sung a si lo. Kha Israel ram ih feh dingin si a pawk. A lamzin khal hi peng khat hnih men a si lo. Tawite men a si lo. Cutikah a pawk ih Pathian mi hnen ih damnak ding hmun cu a fuk si. A pan a si kha. Kha hitawkah keipa keinu khal in thlarau lamah mina ka si ti kan pom a si ahcun, cui mina pa mina nu cun damnak cu kan pan ih kan hawl a si. Cucu taksa dan khal a hmaanmi si. Tuah kan dam lo tin kan dam lo cun, ka dam lo ti kan pom ih kan thei awk le vete cun, damnak ding hawl in sibawi, silole nurse kan pan. Cumi kan dam theinak dingah cun thil a phunphun hi tuah dingmi le ti dingmi hi kan dap in kan hawl a si. Cutikah kan tuah kha damnak ding hmun pan timi hi a thupit dan hi a mak in a mak si. Na dam lonak ding hmun na pan a si ahcun na dam dah lo ding. Damnak ding hi a hmun a um a si. Cui damnak ding hmun ciah cu si Naaman hin a pan, a pawhsuah hi a va ṭha ve. Kha Bawipa Pathian in hitihin Isaiah bung 55 cang 1nak ah a au ih, "Maw tihalmi hmuahhmuah ka hnenah ra uh. Aw tihalmi hmuahhmuah ka hnenah ra uh." Tihal lonak kha khuitawk hmun dangah um lo ih Pathian hnen lawngah tihal lonak a um. Cui tihal lonak Pathian hnen pan lo ih a phun dangdang ih tihal lonak hmuh kan tum a si len ziangti hmanin kan hmu dah lo ding. Kha vekin damnak hmun cu kha nang hrangah kei hrangah na damnak ka damnak hmun kha a thupi tuk, a poimawh tuk. Hitawk ih damnak hmun an zawng umnu te le a nupi ih an simmi hi mina ka si ti a pomtu pa Naaman cun a pan a si. Naaman cun a pan a si. Nang khal kei khal na dam lonak na pom ih thlarau ah ka dam lo ti na thei ih cutikah damnak ding hmun a lo khih hmuhtu ih ṭongkam hi thupi ah na ret ih damnak ding hmun na pan a si ahcun a lo damtertu ding hi minung an si lo, Pathian a si. A hmin sunglawi seh. Curuangah damnak hmun cu nang cun kei cun na pan a ṭul. Voi tampi ah Thuthang ṭha cun in pan nain kannih sawn hin kan rak ngaih ṭha. Thu ka lo sim ding na man maw? Nan ngai thei pei maw? Pathian thu ra zir uh, ra ngai uh, tiah sawm zok rero kan si nain minung tampi cu kan man lo, kan buai tuk a cuti ti lawnglawng si. Sung le nu thlarau damnak hi pakhatnak ah ret hramhram uh si. Thlarau lam ih kan dam lo cun leitlun cu cam khat te lawng ho khaw kan um ding. Reipi kan um lo ding, na theih si, mithi tor na hmuh si, na theih si. An thi an um nawn lo, leilung tlunah. Ziangtluk an lian an nei khal a si le, an hmang thei lo, an cen thei lo. Leilung cu cam khat te lawng kan umnak ding hmun si. Thlarau damnak hi thupi ah ruat hramhram aw. Thlarau damnak cu kumkhua ih damnak si. Kha cumi na damnak ding hmun cu nangmah khal in ngaihven aw. Thuthang ṭha simtu pastor kan nei, evangelist kan nei. Tulai tla cu online san a si tikah online khal in Thuthang ṭha ngai theih ringring a si. Hawl aw, pan aw, ngai aw, caan pe aw. Cumi na pan ih na fuk a si ahcun na sir aw dah lo ding. Na sir aw hrimhrim lo ding. Naaman hin a va pan fuh lutuk. A va pan fuh lutuk. Naaman in Israel ram ih prophet Elisa a va pan hi a fuh tuk aw. Himi ruahnak pekmi a cohlan tla hi a fuh tuk aw. Tui caan ah ka lo sawm a si. Thlarau lam ih a dam lo pawl hmuahhmuah, na damnak ding hmun cu thupi ah ret hramhram aw. Cule damnak khal na co thei si. Kha Thuthang ṭha ngai aw. Pathian thu ka lo sim ding timi awkam na theihmi kha mak lo vek men rel hlah, leh hnu ah ti pang hlah. Riahsiat za zet cu voi hnih voi khat ah hin thu ka lo sim ding, ka lo sim thei, ṭhimnak ah online khan in ka lo sim thei, nan ngai duh ahcun ka lo sim thei ti ka timi ziangmawzat hin aw in ti nain an thinlung in in cohlang lo tampi an um. Poi ka ti zet. Kei cun an thlarau zawn ruat in si ka ti. Annih in phundang in in zoh te si kei maw cu ka thei lo. Asinain beiseimi dang ka nei lo. Ka beiseimi cu an thlarau dam theinak ding si. Asinain tampi cun mak ah an rel lo. Kha ruat aw, tuah ngun ngaih zet in vun ruat hnik aw. Na thlarau khan dam ngaingai maw? Na dam lo a si le dam theinak Pathian thu ah rundamnak thuthang ṭha puan le sim, Baibal Pathian kamsuak thu ih ta rel sim hi thupi a ret hramhram aw law. Ziang tiangin boruak ṭha le tikcu ṭha le taksa in ṭha damcahnak kan nei peh ding ti zohman in kan rel thei lo. Zohman in kan sim thei lo. Curuangah sung le nu, duhdawtmi le nu, thlarau damnak ding hmun crusade, camping, home crusade, thuthang ṭha ngainak, cumi cu pan tengteng aw. Mahte Baibal siar hin pianthar theih, asinain va hawl ah an um lo cu si lo nain malte lawng an si ding. Thangṭhatnak hlasak ngai hin pianthar a theih. An piangthar, asinain va hawl ah tam nan hmu lo ding, malte lawng an si ding. Mi ziangvek hmun ah so piantharnak an co? Camping, crusade, home crusade, thuthang ṭha rundamnak zirh awk le sim awknak hmun ah hin mi hi a tam sawn hi an piangthar si. Cumi hmun cu pan aw. Cumi cu ngaihven aw. Cumi dingin caan pe hramhram aw. Kumkhua nunnak na nei lo ih thlarau damnak na co lo a si le kumkhua in na thi ding. A poi tuk dingmi si. Kha curuangah Naaman hi na damnak ding hmun a va pan le cumi hmun a pok vekin hihi a dam phahnak ih a hmanmi si ruangah nang khal in tuah ve hramhram aw ti kha ka vun lo sawm duh. Cu lawng a si lo. Cang 10 in cang 11 le cang 12nak ah ziangha kan hmuh hri ti le, cule Elisa in a hnenah palai pakhat a thlah ih, "Feh in Jordan tiva ah vei sarih kholh awla na taksa cu a keel ah a cang sal ding ih na thiang ding," tiah a ti. Asinain Naaman cu thin ai thawk in a um ih a feh hlo. Cule zohhnik, anih cu ka hnenah a ra rori ding ih ding tahratin Jehovah a Pathian hmin a ko ding. Cule a natnak lai ah a kut a vai ding ih pharnat a damter ding tiah ka rak ruat. Damaska khua ih tiva pawl, Abana le Pharpar tla hi Israel ram tidai hmuahhmuah hnakin an ṭha sawn lo maw si? Cu pawl ah kholh aw in ka thiang thei lo maw si? tiah a ti. Cuticun a pial ih thinsosa in a feh hlo. Hitawkah piahtana a um. Buainak a um. Hi buainak cu Naaman hin a natnak a pom ih damnak ding hmun a va pan nain damnak ding taktak thu kha a cohlang lawk thei lo. A duhdan a hei ken. Cumi hi buainak a si. Kha buainak a si. Naaman cun a natnak a pom, dam duh in damnak hmun a pan, asinain a damdan ding thu taktak cu a cohlang thei lo. A san cu damdan ding amah in a hei ken. Cumi si buainak cu. Sung le nu, thlarau lamah ka na ti na pom, dam ka duh tiah crusade camping na va ngai, asinain damdan ding kha nangmah in hei keng hlah aw. Pathian ih damnak a lo ti damdan ding khan lungkim tawk aw. Cu lo ih damdan ding kha nangmah ih duhdan na hei ken a si len, na ngaimi thu le na hei kenmi thu a kai awk lo cun Naaman bangin na buai tengteng ding. Cumi hi Naaman ih buainak si. A um thei tuk himi hi. Voi tampi ah keimah khal in ka tonmi si. Dam duh dan an nei. Asinain simmi le an dam duh dan a mil awk lo tikah thinheng. Pacang tlun tum campingnak a sin. Silole crusade-nak khal ih ngol kha vek ka duh nawn lo ti hmuhmi hi an um phahphah ṭheu. Dam ding lawng hi duh awla dam dan ding kha nangmah in hei keng remrem hlah aw. Cumi na ken kulh sungah cun na thinheng rero man. A san cu na dam dan ding le na hei kenmi a mil awk lo a si ahcun ziangtin saw na lungawi thei dawn ding. Naaman ih piahtana si kha tawkah khan. Curuangah kha hitawk ih buainak a tonmi a par ih thil thlengmi vek hi na hrang ka hrangah thil cang thei si. Zakia thu ah tawiten ka vung kat ta duak ding. Zakia khan Jesuh cu Jeriko lamzin zawh in a feh lan vivo ti thawm a theih tikah Jesuh hmuh a duh. Hmuh duh in a va pok ve ko nain mipi lak a va thlen tikah buainak a tonmi cu a niam tuk. A niam tuk. Cui Zakia in niamnak Jesuh a hmuh thei lonak ding ih dawnkhamtu a niamnak buainak kha amah in a phisin ih sikamawr kung par ih a rak kai tikah niam nawn loin Bawipa Jesuh thawn an tong aw thei. Kha na buainak, harsatnak cu damnak ding hmun na va pan ko nain na tuar asilole a um thei zetmi si. Cumi lakah ruahnak ka lo pek duhmi cu dam hi duh phot uhsi. Cule damnak ding kha ngai poimawh uhsi. Kanmah in dam dan ding hei keng hlah uhsi. Kan rualpa in a relmi ka man ringringmi cu sibawi nikhua ih um lai ah putar pakhat sikhan a ra piah ih a ti. Awmna a si. Cule a rak zoh ih nurse hnenah khan khitawk ah va feh awla si an rak lo dawt ding a ti ih a va pan ih nurse khan a awm ah dawt lawn a khel ah an rak dawt a ti. Khakha a thin a heng lutuk ih a ra kir sal ih, "Sibawipa, na sayamah kha ṭha ten thu na sim lo maw si? Ziangah so awmna rori ka khel ih in dawh, awm ih in dawh lo?" a ra ti a ti. Sibawipa cun, "Ai ka pu, kanni sizung cu awm dawhnak kan neih ual lo, khel dawhnak lawng si kan neih. Awm dawh na duh le nam in kan lo dawt kem," a ti a ti, a rel. Kha cumi ka vun rel kai kawh duhnak cu cui putar cun awmna a si khale damnak ding a si ahcun ka el ih in dawh ih, ka ban ih in dawh ih, ka khel ih in dawh si le a poi lo ti kha a thinlung ah um lo. Awmna cu awm kherkher ih dawh ih dam ding kha a hei ken. Cuvek kha keng aw hlah law, cuvek kha na thinlung ah um hlah seh. Naaman in a hei ken tikah anih khal a buai. Pathian mi cu ka va thlen ve ten a ding ding ih, ka natnak zawn ah a kut tla hi run vai ding ih, cuticun a Pathian Jehovah a ko ding ih, i damter ding ti rori kha si a rak kenmi kha. Cuti si hlah khaw, Jordan ti ih voi sarih va hnim awk ding kha a rak fial sawn si. Kha, na dam duh dan, thlarau lam ih na dam duh dan kha na hei ken a si le, cuvek a si lo le na buai ding. Curuangah damnak lawng kha duh aw ti kha tuah hin ruahnak ka vun lo pe duh a si cu. Kha, asinain kan va feh hrih ding. Naaman cu bung 5 cang 13 le cang 14nak ka vun siar ding. Cang 13 le cang 14nak ah, cule a siahhlawh pawl in an ra nai ih a hnenah, "Ka pa, profet in thil khirhkhan sawn tuah dingah lo sim sehla na tuah lo ding maw? Na hnenah khol awla thiang aw a lo ti tikah tuah sawn awm a si lo maw?" tiah an ti. Cule anih cu a suk ih Pathian mi ih simmi vekin Jordan tiva sungah vei sarih a hnim aw. Cule a taksa cu nauhak taksa vekin a ṭha sal ih amah cu a thiang. Nauhak taksa vekin a taksa cu a thiang. Khale, hitawkah Naaman lawng ziangah so Israel ram ih miphar tampi lak ih damter a um? A hitawkah cun Pathian mi ih simmi le a thluntu pawl ih simmi hi a cohlang ih a lung a si. a lung a si. Thulunnak. Kha thulunnak kan ti tikah hitin phun dang deuh vun ṭong tuak ning la. Thulun timi a ṭong cu a mawi tuk nain lun lo dingmi lun cu in siatsuahtu a si. Lun dingmi lun lo khal in siatsuahtu a si. Curuangah na lun dingmi le ka lun dingmi, lun lo dingmi hi thliaha ih theihfeng tengteng cu a ṭul zet. Cumi theihfeng kha na hrang ka hrangah a thupi ngaingai. Na lun lo dingmi thu na lung a si len, na damnak si lawn, siatsuah awknak sawn, dam lo deuh deuhnak a si sawn ding. Kha Naaman cun uar um zet cu a thluntu pawl ih ruahnak pekmi a cohlang. Cuihsin Pathian mi in Jordan ti cu a zawmtai tukmi a si ko nain a nautat tukmi kan ram ah tiva thiang ṭha an um si lo maw? A hi Jordan ti tiah a nautat ih a zawmtaimi hmunah Pathian mi cun hnim aw a timi kha cohlang ih thulung ih a vung hnim awk tikah a taksa cu nauhak taksa vekin a thiang. Thulunnak hi damnak ah a hman phah a si cu. Cuvekin nang khal kei khal thlarau lam in na natnak zawnte kha na damnak ding Pathian kamsuak thu in a lo simmi le thusimtu pawl ih an lo ruahmi, an lo simmi parah lung aw, cohlang aw. Cumi cu thlarau lam ih na dam ih ka damnak ding si. Khale a thupi tuk aw. Thlarau lam ih na dam ih ka damnak dingah Baibal ih in simmi, Thuthang ṭha simtu pawl ih in simmi cu lung aw, cohlang aw. Cuticun thlarau lamah na dam ding ih a lungawi biktu cu nangmah na si ding. A lungawi biktu cu nangmah na si ding. Ziangah damnak cu kan hrangah a thupi tuk si. Taksa damnak khal a thupi, thlarau damnak khal a thupi. Cumi na dam ih ka dam theinak dingah Naaman lawng Israel ram phar tampi lak ih damter ih a um vek khan nang khal na damnak ding hmun tuah hin a lo na naite um. Thuthang ṭha na lo pan. Cumi cu lung aw, amen aw, cohlang aw. Cule thlarau lamah na dam ding. Israel ram ih phar tampi pawl lakah hnak ih a lungawi sawn cu Syria mi ralbawi Naaman a si ding. A san cu a dam sisi. Aw, ka va ti fuh tete em. Ka va sir lo lawmah em. A san cu phar rengreng cu hnar pawn ih ret kel a si. Cumi tiang hmanh a luat ih taksa khal rual pawl thei, a khuasat le a hnakel sunzom thei a um theinak hi a taktak cun a damnak ruangah a si. Thlarau lam ih nang khal na dam ih ka dam a si len maw? Hnar pawn ah na um lo ding. Na dam hin Bawipa ih hna kha na ṭuan thei ding ih Pathian duhzawng vekin hna ropi kha na ṭuan thei vivo ding ih man nei takin na nung thei ding. Curuangah na dam, ka dam a ṭul. Thlarau lamah na dam lo a si le damnak hmun cu tuah hin rak pan aw. Pathian in a lo damter ding. Pathian in thluasuahnak in peksak seh.